Чӑваш Енре вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккун йышӑнасшӑн. Ҫавна май ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Алена Елизарова Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центра ҫӳрекенсемпе тӗл пулчӗ. Сумлӑ ватӑсем ҫӗнӗлӗх пирки мӗн шутлаҫҫӗ, Елена Дмитриева корреспондент каласа парать. Мария Деткова синкер ҫулсене паян та пӑлханса аса илет. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул вӑл иккӗре кӑна пулнӑ. Унӑн ашшӗ фронта тухса кайнӑ, амӑшӗ вара килӗнче виҫӗ ачипе пӗчченех тӑрса юлнӑ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ. Детковсем темиҫе хутчен те тӑванӗ вилни ҫинчен пӗлтерекен хут илнӗ. Телее вӑл сывах юлнӑ. Ҫӗнтерӗве Берлинта кӗтсе илнӗ, 46-мӗш ҫулта ҫемйи патне таврӑннӑ. Вӑрҫӑ ачисем сахал мар терт-нуша тӳснӗ. Маргарита Мельникова та мӗн пӗчӗкрен аслисемпе тан ӗҫленӗ. Шкулта вӗренме те тивӗҫлӗ майсем пулман. Вӑрҫӑ ачисене питӗ тоже нумай лекнӗ. Эп чикӗ пулсан, ну, хама питех лайӑх астӑвап, наверное, примерно тӑват ҫултан, пилӗк ҫултан. Эп хам Тӗрлемес ялӗнчен, Козловский район, станци, станци имен. Шкула ҫӳреме пирӗн фуфайкӑсем пулса, ҫӑматӑ пулса, конечно. И киле, шкула килетпӗр, пирӗн чернилсем шӑнса ларатчӗҫ. И вот сывласа алӑсемпе ҫав чернильницӑна ӑшӑтса эпир ҫырса. И школӑра тоже лараттӑмччӗ фуфайкӑсемпе. Питӗ-питӗ сивӗ пулса. Школран тухатпӑр, ҫиес килет. А если мам анне парать ма пире мӗн пӗр татӑк хура ҫӑкӑр. Вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккун вӑя кӗни пысӑк хавхалану пулӗччӗ, терӗҫ ватӑсем ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрне Алена Елизаровӑна. Документпа килӗшӳллӗн ку йыша 1927 ҫулти ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945 ҫулхи авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшчен Совет Союзӗнче ҫуралнисем кӗрӗҫ. Вӗсемшӗн тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пулӗ. Больницӑсенче, социаллӑ учрежденисенче черетсӗр йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех киле пырса кӳрекен социаллӑ пулӑшупа та чӑн малтан вӑрҫӑ ачисене тивӗҫтерӗҫ. Больницӑна черетсӗр, а то эп хам нумай эп хам врач, вӑтӑр тӑватӑ ҫул ӗҫлесе медицинӑра. Вот халь вот клиническая больница номер один ҫавӑнта ӗҫлесе, ҫав больницӑна эпир уҫса унта мӗнле нумай ӗҫлесе, вот пӗтӗм йывӑҫсем, хурӑнсем ҫавӑнта пӗтӗмпех лартнӑ эпир. Халь пырап, эп уже 20 ҫулта пенсинче, пырап, пире унта никам та палламасть. Если кам та пулин пирӗнпе пӗрле ӗҫленисем еще паллаҫ, может быть, мӗнле те пулин, а то ведь халь больницӑна лекейместӗн. Вот ҫав вот хотя бы черетсӗр унта больницӑна, а ты Саккунпа килӗшӳллӗн вӑрҫӑ ачисем ята ҫирӗплетӗҫ тата ку ушкӑнри ҫынсене ятарлӑ удостоверени парӗҫ. Малашне вара май килнӗ таран ытти ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Ку ыйтӑва Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пӑхса тухмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.